Tere! Tere! Mina olen Maria. Mina olen Joonas. Meie oleme ansamblist Frank Animal. Suurte proovi tegemistega on nii kodud kui proovikad läinud vähe käest ära. Otsustasime teha väikse poeskäigu, siis et oma kodused asjad jälle natukene järje peale aidata. Mida me seekord poeskäies üritasime jälgida, on see, et tooted oleksid keskkonnasõbralikud. See tähendab seda, et me otsisime sellised toredeid märgikesi, nagu näiteks ninanuuske salfrätikukesed. Nende peal on selline märk, mille nimi on... Põhjamaade luik. Luik. Ja vaatame edasi. Petsu paper. Siin on samuti Põhjamaade luik peal. Nii, aga peale Põhjamaade luige märgise on olemas ka Euroopa lilleke. On olemas ka tooteid, kus on peal nii Euroopa Liidu lilleke kui ka Põhjamaade luik. Eriti loodussõbralik. Nagu näiteks selline nõudepesu vahend. Muidugi on üks märgike veel, mida me leidnud, see on sinine ingel. Ma leia sinist luike või seda sinist inglit. Seda saavad siis kõik loodust armastavad inimesed poest ise otsida. Ja leida. Aga Joonas, palun ütle mulle, miks ma ikkagi pean seda märkiselt poest otsima? Võt, Marie, hea küsimus. Selliste sildikestega toodetel või neid kasutades tekib looduses palju vähem jäätmeid. Nad on loodusele puhtamad. Kuidas selle hinnaga on? Kas nad on kallimad kui tavatooted siis või? Ei, nende hind on täiesti normaalne. Lisaks sellel nad toimivad täiesti sama hästi. Nii et sinu südametunnistus võib puhas olla.